Queridas guías, líderes y hermanas de nuestra inmensa familia mundial, me dirijo a ustedes hoy para reflexionar sobre un aspecto fundamental en la formación de nuestro carácter, las dinámicas familiares. A menudo, cuando miramos hacia atrás en nuestras vidas, descubrimos que las virtudes que más valoramos, la resiliencia, la empatía, el espíritu de servicio y la adaptabilidad, se forjaron en el crisol de nuestros primeros hogares. Al compartirles la historia de mi propia familia, espero transmitirles lecciones valiosas para su camino en el guidismo, demostrando cómo incluso las diferencias y las distancias pueden enseñarnos a construir una verdadera hermandad. Nací en una época victoriana de grandes contrastes en el seno de una familia donde las personalidades de mis padres no podían ser más distintas. Mi padre, Harold Soames, era un hombre de un intelecto singularmente brillante, con un amplio conocimiento del arte y la literatura, a quien mi madre describía como alguien en la frontera tierra del genio, aunque también cínico, exigente y pesimista. Él adoraba la belleza del pensamiento, la música y la naturaleza, pero detestaba la vida urbana y comercial. Tras vender su cervecería, dedicó su vida a buscar un paraíso terrenal, lo que nos llevó a mudarnos constantemente de una hermosa casa de campo a otra. Por otro lado, mi madre, Catherine, o Moose, como la llamábamos cariñosamente, era una mujer extremadamente hermosa y muy consciente de ello. Tenía un estilo muy marcado, usando siempre elegantes zapatos de Pinet y sombreros Gainsborough, incluso para hablar con el jardinero. A diferencia de mi padre, ella no tenía interés en los deportes, la pintura o la naturaleza agreste, amaba la vida social de Londres y se sentía asfixiada y deprimida en las casas de campo aisladas que mi padre tanto disfrutaba. Esta profunda diferencia de intereses generaba una dinámica particular. Mis padres no tenían muchos gustos en común y existía un constante tira y afloja entre ellos, pues mi padre amaba el campo y mi madre la ciudad. Esta divergencia entre mis padres también se reflejaba en cómo se relacionaban con nosotros, sus 3 hijos. El amor en nuestro hogar, aunque presente, no estaba dividido por igual. Mi madre adoraba a mi hermano mayor, Arthur, lo llamaba su pequeño Sonny o su pelirrojo y lo mimaba escandalosamente. Cuando él fue a estudiar a Eton y luego se unió a la guardia de Coldstream, ella volcaba toda su atención en él y en su vida social en Londres. Mi hermana Auriol, por su parte, era la belleza de la familia y mi madre se enfocó en prepararla para su salida del armario en la alta sociedad, llevándola a Londres para que participara en la temporada de bailes y cenas. ¿Y dónde quedaba yo en esta dinámica? Al ser la menor, a menudo me sentía como el tonto de la familia frente a mis hermanos mayores. Mientras mi madre y Auriol se marchaban a Londres para disfrutar de la temporada social, yo me quedaba en el campo con mi padre. Recuerdo que
Los sirvientes solían llamarme pobrecita Olave al verme relegada de aquellos eventos de la alta sociedad. Sin embargo, queridas guías, es aquí donde reside una gran lección. Lejos de sentirme como una cenicienta o resentir esta dinámica, encontré mi mayor felicidad y mi verdadera vocación en esa supuesta exclusión. Al quedarme en el campo, me convertí en la gran compañera de mi padre, cabalgábamos, andábamos en bicicleta y me enseñó a jugar tenis y a acompañarlo en sus jornadas de tiro. Encontré un amor profundo por los animales, rodeándome de mis perros, ponis y palomas, junto con mi hermana. Cuando estábamos en la casa de Cranborne, aprendimos a valernos por nosotras mismas, creando nuestra propia granja avícola, la CPF. Cranborne Poultry Farm, donde comprábamos el maíz, cuidábamos a las aves y llevábamos la contabilidad, una forma de aprender haciendo, que luego sería un pilar en nuestro método guía. Mi educación no provino de las convenciones sociales o de que me hicieran sentir el centro de atención, sino de la libertad que tuve para ensuciarme las manos, explorar la naturaleza y desarrollar mi independencia. Más adelante en la vida, Dios me concedió la gracia de formar mi propia familia junto a mi amado esposo Robert Baden-Powell. A diferencia del matrimonio de mis padres, Robert y yo compartíamos una visión del mundo, un amor por el aire libre y una misión conjunta al servicio de la juventud. La dinámica que construimos se basó en el compañerismo y en un propósito superior. Esto quedó hermosamente reflejado en la última carta que me dejó antes de su partida en 1941, donde me decía que habíamos tenido una vida extraordinariamente feliz y que nuestros esfuerzos por los muchachos y las niñas habían tenido un éxito más allá de lo esperado. Él me instó a no dejarme llevar por la tristeza y a encontrar consuelo en el gran amor de nuestros hijos y en el trabajo con ustedes, las guías. Esa es la dinámica de una familia construida sobre los cimientos de la promesa, un amor que no es egoísta, sino que se proyecta hacia los demás. Finalmente, esta evolución me llevó a comprender que la familia no se limita a los lazos de sangre. A través de nuestro movimiento hemos construido una inmensa familia mundial, atada como un manojo de ramas fuertes de un gran árbol. En mi testamento espiritual les escribí que junto a mi esposo vigilaríamos a todos los que se han enrolado como miembros de esta familia mundial, preocupándonos siempre por su progreso y bienestar. Mis queridas hermanas, si provienen de hogares complejos, con diferencias o donde se han sentido relegadas, recuerden mi historia. Utilicen esas dinámicas no para amargarse, sino para cultivar su empatía, su autonomía y su conexión con la naturaleza.
Aprovechen el sistema de trabajo y juego que nuestro movimiento les provee. Mantengan la diversión y las amistades de sus campamentos y trabajen incansablemente para hacer felices a los demás, porque es en el servicio constructivo y en la hermandad del guidismo donde todas encontramos invariablemente nuestro verdadero y más grande hogar.